мы бы хотели открыть концерт, который посвящен празднику Святой Троицы. Раньше мы не праздновали его именно так, сейчас мы начнем его по-особенному. По традициям, в каждой эрзянской семье была своя родовая свеча – штатол. Горящий штатол означал, что в этой семье борются со злыми духами. И вот в этом году мы бы хотели начать празднование нашего концерта именно с этого обряда. В этом году зажечь штатол право предоставляется право Суркину Владимиру Давыдовичу. Инешкипаз, Веречипаз, ты не сако тикшеськасы, то не сако да кишесь панчи, не миз марямиз. Сюкунятам пильгезеть, шкаттям пару валозот, береге пецинек, кеденек, мастеру нолдасынек. Ознотанок эрицянок кис, ознотанок раскенем кис, энельтянок эеденек кис, паксясо видезень кис, кардайсе ракшанок кис, Энешкипаз, неимись, маримись, дай менденек, сетме лембет пиземе, лембе маничи, чачус касус сюронок, чачус кепедемес дяканок, раштицят улест аванок, парус, лисмакс парус совазо, леекс, леес эрмис чудезе. Кенг прява, совазо, кенг шалга, ютазо, Инешкипаз,